Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Ibrahim Muhammad Fadi dari kelas 11 otomasi 3. Saya akan menjelaskan pengertian dari silinder, solenoid 5/2, flow control valve, dan red switch sensor pada PBM Resum hari ini. Yang pertama adalah silinder. Silinder pneumatik, juga dikenal sebagai aktuator pneumatik, adalah perangkat mekanis yang digunakan udara bertekanan untuk menghasilkan gerakan linier, maju, dan mundur. Gerakan ini digunakan untuk mendorong, menarik, mengangkat, atau mengoposisi sesuatu objek. Cara kerjanya ialah udara bertekanan masuk ke dalam silinder dan mendorong piston yang terhubung ke batang piston. Gerakan batang piston inilah yang menghasilkan kerja mekanis. Dan di sebelah kanan ini adalah contoh-contoh gambarnya. Yang paling atas adalah silinder kerja ganda. Yang nomor 2 adalah silinder kerja ganda dengan batang piston sisi ganda. Yang ketiga ialah silinder kerja ganda dengan bantalan udara tetap dalam satu arah. Yang ketiga ialah silinder kerja ganda dengan bantalan udara tunggal dapat diatur pada satu sisi. Yang keempat ialah silinder kerja ganda dengan bantalan udara ganda dapat diatur pada kedua sisi. Yang kelima atau yang terakhir ialah silinder kerja ganda dengan bantalan udara ganda dapat diatur pada kedua sisi dan piston bermagnet. Yang kedua ialah solenoid 5/2, adalah jenis katup yang digunakan untuk mengontrol arah aliran udara bertekanan dalam sistem pneumatik. Angka 5/2 mengacu pada jumlah port, yaitu 5, dan jumlah posisi, yaitu 2, yang dimiliki katup ini. Cara kerjanya ialah katup ini bekerja dengan menggunakan solenoid kumparan elektronik magnetik untuk menggerakkan spol piston katup di dalam katup. Ketika solenoid diaktifkan, spol akan bergeser ke salah satu dua posisi sehingga mengubah jalur aliran udara. Dan di sebelah kanan adalah contohnya. Contoh dari gambar solenoid 5/2. Yang ketiga ialah flow control valve. Flow control valve ialah katup pengatur aliran atau perangkat yang digunakan untuk mengatur laju aliran fluida atau cairan atau gas dalam suatu sistem. Fungsinya ialah mengontrol kecepatan aktuator pneumatik atau hidrolik, mengatur tekanan dalam sistem, dan memastikan proses berjalan dengan stabil. Dan sebelah kanan ialah contoh gambarnya. Yang keempat ialah red switch sensor. Red switch sensor adalah saklar elektrik yang diaktifkan oleh medan magnet dalam konteks pneumatik. Sensor ini digunakan untuk mendeteksi posisi piston di dalam silinder pneumatik. Cara kerjanya ialah red switch terdiri dari dua belah logam ferromagnetik yang disegel dalam tabung kaca. Ketika magnet biasanya terpasang pada piston silinder mendekat, bilah-bilah ini tertarik satu sama lain, menutup rangkaian elektrik. Dan di sebelah kanan kita inilah contoh dari gambar red switch sensor. Sekian dari presentasi dari saya. Kurang lebihnya mohon maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.